Matthieu taton. Lenkeke maumela, Yohanes mautide tana mela vado. Hele maunyak blom le yude agbe jibe, mitro jime. Ela bena mau pe fiadudu la gogo. Yohanes yenye amesi muti ofunu le to mau pe gbefan de la Yesaya jibe. Ame ade legli dombo bobo le gbeda dafo. Ebe, mi drape tope molado. Mi zoepa fomo. Yohanes do posofu wu flata e o blaji ple lagbane li jiblaka. Vetu vi ple gbemeni tienye pendudu. Ame oto Yerusalem du, yude anyigba blibwa ple Yordanu to katame godo va egbo. Ubu ofenu vome, e o demonti tanao le Yordan to sisiame. Esi Yohanes po farisito ple zaduki to gede, si o va egbo be wa demonti tana yeola, eglona obe. Mi dape jijime vio, ameka edo adauna mi be mi asire dome dui si gbona la nu. Mi wonu si fia be mi tro jime to mi apenu vome. E mi ga buha be yo togbi nye Abraham, hose to fufo lao. Mi senyu bena mau atewana vio na doto kpesia omena Abraham. Fifi gohan la, oto fiado ati ope kedi hoho, ati si metse kunyo la, watue adedume. Nyea tie metole mauti dem tana mi bene mi atrojime. Gake amade le yo nye me gbona. Yala, gbogbo koko ekpledzo ato ademauti tana mi. Ya ma trako wum. Me dzebe ma to epa fokpa gohan o. Elepe lugbonu da si. Akplepe lugbofe kenken. Apuepe lunufu alode avame. Ke troa yala. Atodu ekpledzo mati. Ema imela, Yesu to Galilea va Yohanes bole Yordan to sisi la tobe wa demauti tanaye. Ke Yohanes men lorde jine gban. Ek blonebe, nye bon wo hian be wo na demauti tana. Aleke wo bon ne va gbonye. Yesu do ngune globe, lona we nam fifia. Elabena edzebe mia wonu jojo katan de wo tepe. Ale Yohanes lorde jine. Esi o demauti tana Yesu vo. O dogole tiamete tikola. Dipo onu vune. O po maupe gbogole di dim abai akpakpa ene heva zereji. Kasi agbe di to dipo be. Amesi anye vinye. Sigbo nye men loanu leo. Me pongu zeze blibo lengu.